Reiñ lez d'ar babig gant un dasenn. Er video-mañ e vo desket ganeoc'h penaos reiñ lez d'ur babig gant un dasenn. Ar stumm gwellañ eo evit ar babigoù re oant c'hoazh evit ennañ da vont war-eeun. An dasenn a bermeta dezhe deskiñ goustadik al lusk o defonk d'ober gant o zeoad pa vo denet gante d'ar vont. Evit reiñ lez gant an dasenn, lakait da gentañ ur porpien lez en un dasenn. Leuniañ a rafet anezhi tamm-ha-tamm. Staliit ar babig hanter en e blom. Stouit un tammig an dasenn evit tostaat al lez deus e lapennoù. Arabat eo d'al lez bezañ en e c'henoù. Ar babig a dle evañ en un implij e zivhod evel ur c'hazh. Gwelloc'h eo implijout un dasenn evit ar vured ma vez emren ouzhpennadurioù d'ar babig ha ne va ket trawalc'h al lez d'ar vamm. En ur evañ d'ar vamm e lonka ar babig gant an tiwad astennet en a-raok. Ar c'hontrol eo gant ar vured. Gwelloc'h eo neuze implijout un dasenn evit reiñ dezhañ al lez, evitañ nompas meskañ an daou doare.